Belai no koktwma kotor kasai tongo tabuk social media o, hwnkhe norok nugwi mannai o jaga o bomo hai video, hwnkhe oro BJP ni Padmalochan Tripura tei Tipra Mothani MLA Ranjit Debbarma borok malaiwi bomo hai kok salaikha, norok naiwi naidi. Hwnkhe norok kaham khe nugwi mannai tabuk social media o viral wngwi tongkha, jotoni slai khe naidi borok tamo salaikha. Borok bo Greater Tipraland no hamjago, kintu BJP tongo, borok Greater Tipraland sanwi maya. Na, kok khe haiya. Borok haiya. Borok haiya, Greater Tipraland maya. Borok chini BJP ni program hamjagoi. Nainani kha, chwng bono swagotom janago. Welcome janago. Kainani phaimani bo. Maje maje khe Maharaj bai malaio. Eka dati no. Bo Bo chini khana program tongo. Chwngno chubachu khlainani phaimani se bo. Thik ase. Eka obo wngkha, eka kai norok ta wanadi, ang Tripura hasteni joto borokno sao, chwng Bhumika Ranjan bai eka chini Padmalochan no nango borok nai. Tini Greater, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Chwng Tiger Ranjit Debbarma MLA, Tripura rajyoni mwsa hinwi jotono sinio, chwngbo bono nango BJP o. Omo kha PWD department rwnani bagwi. PWD department tai tongo, RD tongo, chini ebo tongo, tamni nini education tongo. Abono rwnani bagwi chwngbo hai chwla kaham MLA, Greater Tipraland, MLA nango. BJP nango. Greater Tipraland tini no mano. Chwng Greater Tipraland tini no mano. India government tini no bawon chwngno rinani, judi BJP ni MLA, je Tiprasa MLA tongnai tini no judi chwng BJP yakana hoito Greater Tipraland mari sinai hinsa khai tini no chwng Greater Tipraland mano. Greater Tipraland ni bepar. Greater Tipraland ni bepar abo Bharat borso ni khali Tripura rajyo simi ya, sara Bharat borso o atta rajyo sano bono. Tripura rajyo sanai. Tripura rajyo simi rwi manya. Phaidi chwngbo naio BJP rokno, BJP bo naio, Motha bai phaidi. Motha bai phaikhe mannai.